En svo þegar maður komin út og byrjar að lifa sem eiga, mm-hmm. að þá finnst mér svolítið áhugavert að upplifa samfélagið. Að núna, þú veist, eins og ég, já, vann í þessari kalla veldu 20 ár, ég kann að gera það bílum minn. Mm-hmm. Þannig að ef ég þarf að ringja á panta varalöti, þá fer ég gömlu röddina. ef ég myndi fara, þú veist, bara dressa mig upp og fara á bílavæstaði og þá fengi ég ekki þjónustu. Yeah. Að því eru nú eru vitlis koni sem kann að gera bílum minn. Og þeir vinir minni sem að strandstakotin sem að fara í öfugaleið að þeir tala það að þegar þeir eru konir með skegg og bara farna að líta á þessu kallmenn að þeir segja að þessi borir meiri virðing fyrir þeim þeir gripi minna fram í fyrir þeim og hlusta meira á þá. Þetta fáum við transfólki beint í æð. Já. Þegar getur verið báðum megin við borðið, hafi verið báðum megin. Já, og þess vegna, eins og þarna á kvennamerkvillinu, þá sagði ég, þarna upp á sviðið á Arnarhól, fyrir framan 100 konur, að þarna, að eftir ég kom út sem kona, þá þarf ég stundum að leika karlmann þess að fá sömu þjónustu virðingu ég fekk áður. Já, pældi því. Já. Það er magnað. Það er magnað. Ég finn þetta mjög ofta því ég, eins og ég var að segja við þig, ég ger allt sjálf. Já. Ég fór með bílinn minn daginn í skoðun og hann sagði, já, þú þarft að láta fara hennar skipt peru í afturljósinu. Ég alveg, ger ég það ekki bara sjálf? Nei, ég alveg, ok, þá, fór hann á YouTube, fann þetta og svo fór ég bara í Brimborg og ég sagði, ég ætla að fá hennar peru í möstu. Hann alveg, veistu bílnúmerið? Ég alveg, já. Mm-hmm. Eina bíl í mörga. Þetta er svona viðmóti sem maður fær alltaf svona, þú bara eitthvað lítil stelpa þú getur ekki veist, ég get skipt peru ég get skrúa skrúur veist, og mér veist við oft bara einhvern veginn ekki fá sjensin á því einsni þú bara þarft að fara með hann á verstaði að láta skipt peru ekki sjens ég er sýsti með fóðin sem er bílinn á verstaði og kallinn spurðum hvort að bílinn var lasin come on já Já, bíllinn er lasin. Bíllinn minn er lasin. Ég er ekki þroskaskert, ég er kona. Já. Þetta er bara, þetta er alveg svona og ég er alveg, og ég fer alveg upp á afturlappirnar þegar svona er og ég vil bara, ég bað hann sérstaklega í þessar heimsókn í Brimborg, það var ég alveg. Hérna, mér vantar svo líka að fá bremsuklósa á Hyundai. Hann alveg, veistu númer á honum? Ég alveg, já, það er hinn bíllinn minn. Hann var alveg bara svona, Ég teki ekki þátt í svona rugli. Ég vil breyta þessu. Já. Og ég held að ef maður fær aldrei að prófa eða þú veist, það er alltaf tekið fram fyrir hendina og þú getur þetta ekki út kona Já. Þá kanntu þetta ekki. Já. En svo bara líka, þú veistu, með þetta við erum sem mikill vani að þarna þess að þetta er svo ríkti ykkur frá því við vorum litlar Það ég það stundur bara svona, eins og með fyrirhundu konum minni, ég það stundur bara bítið tungunum mér. Mm-hmm. Bara, nei, Vega, nú þegi þú og leifir henni bara að gera það. Mm-hmm. Hún getur alveg bergað sér á margan hátt og hana, við höfum ofta fíflast með það, sko, hún hefði verið með stærri punkt en ég, sko. Já. Hún var meiri kallildur en ég. Já.